Father. Ganun, ganun kamay. Ganun kamay mo. Father. And son. 1 plus 1. 2 plus 2. 4 plus 4. 8 plus 8. 16 plus 16. 32 plus 32. 64 plus 64. 120 plus 128. 256 plus 256. 512 plus 1. 512. Very good. Galing-galing yung anak ko ah. 2 plus 1. 3 plus 1. 4 plus 1. 5 plus 1.